Ordforråd, grammatiske betegnelser. Vocabulary. Grammatical terms. Adjektiv. Tillægsord. Adjective. Adverbium. Biord. Adverb. Definit. Bestemt. Definite. Imperativ. Bydemåde. Imperative. Imperfektum. Datid. The past tense. Indefinit. Ubestemt. Indefinite. Infinitiv. Navnemåde. Infinitive. Inversion. Omvendt. Ordstilling. Inversion. Komparativ. Anden grad. Comparative. Konjunktion. Bindeord. Conjunction. Modalverbum. Mådesudsagnsord. Modal. Objekt. Genstand. Object. Perfektum. Før nutid. The past perfect. Pluralis. Flertal. Plural. Positiv. Første grad. Attributive. Possessivt pronomen. Ejestedord. Possessive pronoun. Pronomen. Stedord. Pronoun. Præposition. Forholdsord. Preposition. Præsens. Nutid. Present. Refleksivt pronomen. Tilbagebesende stedord. Reflexive. Pronoun. Singularis. Ental. Singular. Subjekt. Grundled. Subject. Substantiv. Navneord. Noun. Superlativ. Tredje grad. Superlative. Syntaks. Ordstilling. Syntax. Verbum. Udsagnsord. Verb.